Pơpŭ Adai amăng hrơi năm, tŏ tui hrơi khua 15 amăng thun đăo C. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 14 truh kơ glông 21. Ƀing Pơčơlah tơbiă hăng pơčrông sai hiư̆m ngă kiăng kơ pơrăm Yêsu Khua. Lơm Yêsu Khua thâo krăn, Ñu đuaĭ mơ̆ng anŭn. Hmâo khul ană plơi pla lu lin đuaĭ tui Ñu. Hăng Yêsu Khua pơsuaih ƀing gơñu abih. Hăng Ñu pơtă kơ gơñu ƀu brơi ră pơthâo Ñu ôh. Đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih: Anai ding kơna Kâo ruah laih, pô jua Kâo khăp, anăp Kâo kiăng. Kâo amra pioh Jua Kâo ƀơi ñu, hăng ñu amra pơthâo brơi kơđi kơ ană djŏp čar. Ñu ƀu pơrơjah, ƀu ur ôh. Ƀu hmâo mơnuih hlơi amra hmư̆ hiăp ñu ƀơi jơlan prŏng. Phun pơrơbô pơčah, ñu ƀu wŏk lui ôh. Kruă apui dŏ asăp, ñu ƀu čơpĭt lui ôh. Tơl ñu ba truh pơ dui tơlơi tơpă, hăng ană čar kwar amra čang kơnang kơ anăn ñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni kơ Ama Adai, bơni Khua Yang Yêsu, bơni kơ Pô Jua, ơ amai adơi. Amăng hrơi anai ta pơhmư̆ hră ơi Matthêô ñu čih hiăp Khua Yang Yêsu. Ñu pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam djŏp kơđông, djŏp čar kwar. Samơ̆ ta hmư̆ ƀơi hrơi anai, ƀing ană mơnuih ta pơčrông hiư̆m ngă kiăng pơrăm hĭ Yêsu Khua, samơ̆ Yêsu Khua ñu đuaĭ ataih mơ̆ng anŭn. Samơ̆ ƀing ană plơi pla lu lin đuaĭ tui Yêsu Khua. Anŭn Yêsu Khua ñu pap, hăng ñu pơsuaih brơi abih djŏp bruă. Hmâo tơlơi hơdip tơnap, hmâo tơlơi hơdip trŏ mrâo, hmâo tơlơi ruă kă, djŏp mơta rai tơlơi yơh, amăng tơlơi hơdip mơnuih ta. Anŭn Khua Yang Yêsu ñu ƀuh, ñu pap, ñu pơsuaih brơi abih. Samơ̆ Yêsu Khua ñu laĭ kơ ƀing ană plơi pla, anăm ră pơthâo ôh ñu. Yua kơ hmâo laih hiăp Isaia pô ba hiăp Adai laĭ laih mơ̆ng đưm hlâo kơ Yêsu Khua anŭn. Hiăp Isaia ñu hmâo laĭ tui anai: Ding kơna Kâo ruah laih, pô jua Kâo khăp, anăp Kâo kiăng. Kâo amra pioh Jua Kâo ƀơi ñu, hăng ñu amra pơthâo brơi kơđi kơ ană djŏp čar kwar. Anŭn yơh abih bang ƀing amai adơi ta, ta ƀuh Khua Yang Yêsu ñu khăp kơ ƀing ană mơnuih ta. Ƀing ană mơnuih ta ƀu khăp, ƀu tŭ čơkă ñu, ƀu gưt ôh ñu ană Ama Adai, samơ̆ ăt lĕ ñu ư mơ̆n, ñu ƀu pơrơjơ̆, ñu ƀu pơrơsao, ñu ƀu pơrơjah, ñu ƀu lĕ kơgơt ôh kơ ană mơnuih ta, ñu kơ mă bruă kar hăng Ama Adai ñu kiăng laih kơ Yêsu Khua trŭn pơ lŏn tơnah, kiăng kơ rơ̆ añ săn hơtai, kiăng kơ pơsŏng pơtlaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat, ƀing tơlơi hơdip ƀing ta djă laih ƀơi gleh kơtăk ta mơ̆ng ơi yă ta đưm truh kơ tơl tă anai ta hmâo tơlơi soh hăng Ama Adai, samơ̆ Ama Adai ñu khăp, ñu brơi rai ană ñu Yêsu Khua kiăng kơ trŭn pơ lŏn tơnah, kiăng kơ pơsŏng pơtlaih ƀing ta, kiăng kơ ta dưi iâu đĭ Ama Adai Ama, đah Ama Adai ñu khăp pap hăng ñu brơi Jua Adai ñu dŏ kơ ƀing ta hăng kiă kriê wai lăng ƀing ta mơ̆ng pô sat. Anŭn ƀing ta hmư̆ hrơi anai ƀing ană mơnuih ta anŭn ƀu ƀuh ôh tơlơi anŭn. Kar ƀing ta tŭ tă anai tui anŭn mơ̆n. Ta hmâo tơlơi đaŏ laih, samơ̆ ăt lĕ ta dŏ hngah mơ̆n, hăng dŏ ƀrưh mơhiăh mơ̆n kơ hiăp Khua Yang Yêsu. Tui kâo pô kâo ka ƀu ngă djơ̆ ôh tơm Khua Yang Yêsu ñu khăp kơ kâo. Kâo ƀuh abih bang sang anŏ kâo hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi mơak, samơ̆ kâo kiăng kơ pơglĕ tơlơi khăp Khua Yang Yêsu, kiăng kơ kâo hơdip tui Khua Yang Yêsu kiăng, kâo ka ƀu hmâo ƀơi sang anŏ kâo ka ƀu djơ̆ ôh, kâo lu kơ tơlơi pơrjư̆ pơrsao ung sang ană bă. Hăng ƀing amai adơi kâo ka mŭt hrŏm mơ̆n anŭn kâo kar hăng ƀing pơčlah anai ñu pơčrông hiư̆m ngă kiăng kơ pơrăm Yêsu Khua. Kâo tui anŭn mơ̆n mă tơlơi hơdip kâo rĭm hrơi kâo kiăng pơrăm Yêsu Khua samơ̆ Yêsu Khua ăt khăp kơ kâo mơ̆n, ñu dŏ tŭm kâo nanao ƀơ̆ng rĭm hrơi, ñu brơi tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral kơ sang anŏ kâo. Bơni.